Ngayon, ti mo na nga sunata mi apo, sagot mi katigitigiin na ya, titatahan ka nito, no, daman ting ingungutim ti biyag, ay kat para kanyam da ito, ay, balong, ready mo, no, tayan. Of course, sagot ko mit kinimanang kung Gina, kinimanong bubuta, kaya dadating nga sunata. Forever, my darling, my love will be true. Always and forever, our love is true. Just promise me, darling, your love in return. May this fire in my soul, dear, forever burn. My heart's at your command, dear, to keep love and to hold. Making you happy is my desire. Keeping you is my goal. I'll forever love you for the rest of my days. I'll never part from you or your loving ways. Just promise me, darling, your love in return. May this fire in my soul, dear, forever burn. Thank you, animanan ko. Yes. My heart's at your command, dear, to keep love and to hold. Making you happy is my desire. Loving you is my goal. I'll forever love you for the rest of my days. I'll never part from you or your loving ways. Just promise me, darling, your love in return. May this fire in my soul, dear, forever burn. Salimula dito unog. Nakakalinduusan ako. Okay, that's it. Once again, ay paay kinimanan ko. Favorite na tanga songs. And there are a lot of songs apong ay sudat na nag-inspire kanyak dagiti mamanang ko. Of course, my sister Felicia, nga DJ Japan, and my sister Regina, nga DJ Villa Beltran. Isuda ka dagiti nang TED kanyak iti kumbaga kata nang start ayan iti music iti biyag ko. Thank you so much. Siyempre kang runaan na ni tatay ko Felix Avalos Seriales nga nalaing agkurong rang ti gitara di kabanpanuagan na pailaan nga siyempre oray no datay agtututot nga baterya. Irim-remedyo no tano lang nga makangag kami apo iti radiophone nga kung kunada iti ubing kami pay nakadunga plak-plaka di balay. Ayan, and dagit yung matang reason no apay nga nahiligak matang music. Dandani amin ti balay, amuda apo ti kumansyon. Kaya't nag-asa ito bintata talagang ba't nga masurusuro na matang music kaputa damot tinta kita video okay nga mabalinta pagpraktisan. Ay idisi kami mano-mano nga talaga ano awan ti gitara ay awan ti makantam kasi nga rod. Di ka di. Nga rod, KARRUBA. Apo nagado ti text messages en. May busan tati orasan. Kablawan man dagiti ka balay ko nga agsasakit kunan nat ken Ricky. Okay, good noon mga idol. Kablawan man tinimbang aldaw ti pamilya Parinas ito San Miguel Ramon nang nangruna launay ato asawak nga aglablaba ni Emmang. I-request ko man si Siwit. Lalingam taglaba Emmang.
kat agpabumba pa ka akin ni lakay mo tahang siksikalaan ito dito ano tawag dito bangsal kung nata na Yay. paglabaan. May sapay na ibangal daw yung manong June tin kablawan dakman nga awan liway na nga agdingdingig ta programa yo. To'y pagayam yo Niño de la Cruz iti San Miguel Ramon Isabela. Oh, you see the one din pagayam tayo nga nagkapo San Miguel nga nag-text. Dito yung online. Wala na ni Silito Borja Lalaje ang Kiliano. Wala naman. Nagpinta sa kanta mga idol from Eden Antalan. Hello to my idols watching from Chicago. Naimbag nga bigat tayo amin na po from Melds De Leon. Hi, good evening po. Watching from Maui, Hawaii from Joel Marlen Varias. Hello Karuba, good afternoon from Auntie Maria Peters. Yes, good afternoon. Naimbagal daw yung dua pagritman mat ti family Garleto. Garleho. Dito ay Barangay Good San Isidro Isabela. More power to your program. Wait ko po. Nabasahin nyo. Thanks po. God bless. And good San Isidro ken na kadagitay kinansura mi abo dito Cebu San Isidro idi last week. Auntie Jinda, Auntie Evelyn Feliciano, thank you so much. Ano kaya ni Prince yun? Ni Prince Feliciano? Hajik amo basta ti amo ka kabagyanda ni Jose Feliciano. And good afternoon Karuba ni Saijan Gamurot. Hello to Ate Ella, Ate Eileen Flora. Good afternoon pagrit po Ponayo and Ricafort family of San Mateo. CJ from Taiwan. Hi sa family Gloriosi. Ano Cosa Abra. I'm watching from Macau. From Gian Glorioso. Glorioso kayo mga to. Glorioso pag pinakabil di dyan. Glorioso ko na. One. Hello to Manong Conrad Honorio. Wow, data ka hawan liway nang agdingding kanya ta dayta. Ngamaday din apay man di ka nag-comment ko di ko. BC. Watching all the way from Canada kana ni Nor Garcia. Nakita kayam ko tag birthday di anak ni Apong Mayor ni ABC President ni Honorable Jesse Leonard. Jesse Leonard Ladaran. Happy birthday. Happy birthday, Kap. Kat mabaling mo ti mangidagas ito mga baunti kakadoy ta nga mangipatulod iti merienda mi dito oreta sponsor mo ni father mo ni Mayor. Ay kulubos-lubos niyo nukan. Pati drinks no kan. Okay nga Rod. Ay kaya hantang nga pabayagin. 12-19 pa lang. 12-19 pa lang. Kaya dito yun apo ti umunang dat-dat lang nga sunata ngayon kay pugtuan. With your name, i-text yun, age, address, and the title of the song. Okay, kasi apo ti paganurutan tayo, no introduction pa lang, napugtuan yung nga dagusan, that's 1,000 pesos. Okay? Wow. Nalawag. Medyo dakal. Wow. Okay, no, the first verse, tinakadanunan apo data pugtuyo, that's 500 pesos. Kasta nga talaga dito eh. Timay kun sa? Hanga nga si Kati grounded. Talaga nga madi ka makaputikot. May mo that's normal ito yan. Okay, ulitak. No intro pa lang napugtuan yung dagusen, that's 1,000 pesos. No first verse, that's 500 pesos. Ngim no within the song, the period ti song, that's 300 pesos. Ngim no nalpasan di kanta sayo na i-text, that's 100 pesos. Oh, lalaingan nyo Itiklo na po dito ay, this piece was sung by Eddie Peregrina. Revived by Nora Honor. Kunanan ta. Nalakalaeng apo nga sunata kadagitay agtawen iti 50 pa nga to iso nga iyaban yon apo kapagayam dagiti lololayo apong yung guyodon nyo apong anya ti paulo no dati nga sunata ta mga bakta ko na yon iyaban nyo isudan medyo narigat tapati siya mismo apo nga nag-research ket narigatan ng moreno kasta nagbalay gi akmat na ito nga ron apo aman adito yan na ready? Ulitin mi apo with your name, age, and address. Dapat kompleto. And of course, the title of the song over our official text line 0915-071-3686. Ulitin tayo 0915-071-3686.
Oh. And hello man ang Elisa Cabal of Hilo, Hawaii. Yes, hello Auntie Lisa. No introduction pa laang. Hello to Nanay Venus Phoebe Mindaro, hello Tanti Minda. Apo, Diyos ko. Nagaduda. Naidamag tawag. No introduction pa laang, that's 1,000 pesos. No first verse, that's 500 pesos. No within the song, that's 300 pesos. Ngayon nalpas si kantan, that's 100 pesos. And the gift, we know that the price is courtesy of our friend from Iowa, USA, ni Manang Chung, Mr. Yosa. Dating araw din na po, datlag nga sonata atit ang tabayanam. Arashi mofukeba amemo furu onano michiyo nadeke washi kimi yo tayuri Watashi wa ikeru Koko ni sachiari Aoi sora Stormy winds of life may blow, and even rain may fall. Through the clouds are dark above. Life will be bright for me. I live for you alone. No. I live because we have loved. For darling, here lies happiness, as gorgeous as the blue skies. I live because of you only. I live because we have love. Koko ni sachiari beyond the blue skies, beyond the blue skies, beyond the blue skies. Mayat. Kita man, no dati pumugto. Once again, no di introduction that tayo, that's 1,000 pesos. Ngayon, daksang ka sa taon din nakaabot di Nakapakatawag kita answer da. Ano kaya sa answer da kita? The Blue Sky. Yeah, dandanin. Blue Sky. Yo te amo. Arisiemo Poma. Awana. Pati ni Kuya Joseph niya. Joseph, magtarap 38, Nueva Era, Kabaton. Watashi wa. Wakaranay de syo. Kokonisa. Kunata ba yun eh? Kokonisa, no koko nga nasay. Watashaki. Okay, Watashaki. time is up. Apo, awanan niti mabaling nga pumugto dito. Ave Maria, kung wala naman. Okay, that piece was sung by... The Song of My Life. Kung ano ito ay nagad-aduda. Awanan na po. Awanan. Time is up.
Okay, that was being performed by Eddie Peregrina and Nora Honor during the late 60s. Apo, kalkalpas na pailangan nga bakit ni Nora Honor iti tawag ng tanghalan. Iti kinansyo na dito eh. Oh. From the movie, di ka muna niyang movie. And ti Paulo na ay i-research yun. Lataka din. Okay, let me tell you the title of the song. Alright, umutin na nga ba. The song is entitled Here's My Happiness. When no iti Japanese, ako nakit Koko ni Sachi Ari. Koko ni Sachi Ari. Koko ni Sachi Ari. Kaya John Kenjem, kabala ako man tinaragsak nga kasangay ni Inang Ming nga ni Krising Honorio. Sa pala kong mga naragsak isuna ita nga kasangay na. Ay ayatin may isuna. Kano na Kuya Conrad. Ayan, happy birthday apong Krising. Koko ni Sachi Ari. Sudah jaya. Okay. Okay, may atin iti signal apo tan i-connect ko dito pasensya kayo tatay. Ko na nagijip simong bata mo nakaala. Simong nakaala. Ano awanti mading matabunan. Koko ni Sachi Ari ko na data. I-search apo di Google yo. When Here Is My Happiness from Nora Honor and Eddie Peregrina dayta nga kanta. Ay kat notalyawan tayo dagiti naglabas talagamit apo nga adumet iti Japanese songs ito yan tayo idi ado ti Japan. Siyempre rin nasakop na tayo dagiti Hapones isong ada dagiti kasting sonata. But this piece apo kat traditional song iti folk song iti Japan isong amo dagitay kadaanan mo lang Hapon. Koko ni Sachi Ari. Ngarod kumasyang kamambalong iti kanta nga agipat patudon. Itaden na awan nagbasulak tay naramit kumet amin pagragsakan ngeman yat insubad mo sinaktam laeng to'y pusok di mo inilala nga pudno nga ayat ko karin kanyak inka tinalikudan martir apusok na ikalang anya pa'y ti serserbina nasamit alangen-langen ta awan amok anak kapasulak ken ka Itadan na awan nagbasula tay naramit kumet amin pagragsakan ngemanyat insubad mo sinaktam laeng tuy puso di mo inilala na puno nga ayat ko karim kanyak hingka tinalikudan martir apusok na ikalang niya pa iti serserbina nasamit alangen-langen tang awan amok anak kabasulaken ka Itaden na awan nagbasulat tain paay ko amin akabaelak Itaden na
nagbasula. Sikat ng perdi, ng waswas, ken ni ayat, ng keltay kadagiti arapaan. And of course, ita di Tabagyo Apo. Good afternoon, kadagiti kakaanak ka, kadamaurin. And of course, Clifford Pastor, nga madamang gitingeg. Hello, Bem Bem. Good afternoon from Lolo June and Tito Pungeg. And of course, to Kabagis Ella Martin of Hong Kong, happy Sunday, KARRUBA. Pag-greet man ni nanay ko, Lucia, happy birthday and I love you. Kung nalini Kabagis Ella. So, Manang Lucia, happy birthday from 4 Decado, Hong Kong, chapter Decado with LV Baldovin and Kumare. Ayan. So, happy birthday, Kenka. Taden nam awan nagbasulak, tay naramid kumet aming apagragsakan. Bigas tangay. Ngemaniyat insubad mo, sinagtamla eng tuy puso, di mo inilala na pudno nga ayat ko. Karim kaniya, inka tinalikudan, martir a puso na ikalang. Anya pa'y ti serserbina, nasamit alangen-langen tao. Awan amok, anak ka basulak ken ka. Sulat tain paay ko amin akabaelan di taten na awan nagbasulat. Sikat ng perdi, ng waswas